Di hamuna ianakon nami, iboto nami. Di hari nauli di bulan nading ganon, di parnakok ni mataniarion, nungaro hami di son hula-hula munan nasiyan lubat coburan, marhite di parsari matuaon ni lain nami na tua-tua munan di tikyon. Marhite ima akabere ito di parsari matuon ni lain namion totu sehari di pada datot tai pasaton nami matuhoi ito ulos sape tua asa anggiat tuakat juluan niarion tutikin ang rodi pudian ni lain namion asa maninggal ho tua maun maninggal ho sangap di hamuna sa luhuk na pinopar ni lain nami nasari matuon alani pasahat ma ulos ni itot tai diho ito ison roro hami hula-hulamu sian lom suregar lobat cuburan ima dipakburhat ni lainamion jadi di sadariom ma pasaton nami sian iwatom ulos sape tua sanggiak matutui siwat tua di botokku siwan nauli di botokku saksongoni saluhukna peparan ni di botokku berenami saluhukna doho pahpum jalo mai ito ulos sape tua apa itu ake las maruhami tora berekku nang akodo ibe berekku molo ala ulos akapaniari dohot urus panggabei pos maruhamu radi dohamian non hula-hulamu pasator itu hamu saluk nate jadi songoniman hatasiak kami asa dokon nai masongon kunna tua asa balgamena tiang iruma balgama tiang isopo dunga gabe lain namion pita nami to matta martua de bata basi unggabe mahamu akka nauposo asa pinatiko kuzur ma tutongan itapian di pudian nilai namion tusi hamu mangalaka saya tusi ma dapotan naka persaulian saha solu saha tubotean nunga hupas hatami ito ulos sape tua tuho saha mahmu tu panggabean saha mana tu parhorasan buti masya kami hula-hula munasiahan nasial bercoburan buti ma kamu guru gawe jala hora tulang dihamu amang raja do nang sori pada jalan haima lewat hidup jujur ngol ni damangon ya apung namion apu tunggar tapu bulon mengalak burni rajai burun sian na 1000 anak ngadua apu sinaring mengalak burni rajai boru takal sial lubat julu apu kirtap mengalak burni rajai burun sian naga 1000 ya apu nami apu sinaring anak ngatolu opu padi syakangan mangalak borni rajai boru syaturi opu tumodor mangalak borni rajai boru naban sias tabo-tabo sagak opu loma mangalak borni rajai boru hobbing ia opu nami opu tubodor anak nak opat ia syakangan opu gasal ia si P2 opu olopan ia si nomor tolu opu saulina ia si nomor 4 opu paket ia opu nami opu olopan mangalak boru ni rajai boru sianipar sian hutaha di pusada anak ngatolu anak ngasyakangan opu togap mangalak boru ni rajai boru naban sian hutas tabo-tabo turuan butar lubat tonga-tonga anak ngasih nomor 2 opu popi mangalak boru ni rajai boru nenggolan sian lubat nenggolan anak ngasih pudan si nomor 20 opu linen mangalak boru ni rajai boru naban sias tawo-tawo biar raja ia opung namion opun linen tubuna 5
tolu anak doho dua boru. Ia anak sakangan opulaura ima amana mangalak boru ni rajai boru sihan sian huta lu siregar. Anak si nomor 2 mangalak boru ni rajai boru malau siat barus. Anak si nomor 3 mangalak boru ni rajai boru narban sian pialangge. Ia boru siakangan marhamulia matu anak ni amboru nami marga hutabar siat sibolga. Ia boru si nomor 2 marhamulia matu anak ni amang boru nami marga manulang siat doluk sanggul. Ia damang nata bar namar gor pulau radoli di basa-basa debataro tubuna pito ima tolu bawa obak maboru. Ia anak si nomor 1 sakangam mangalak boru ni rajai boru nenggola sias sibolga di basa-basa tuha do tunasida 2 bawa sada boru. Ia anak si nomor 2 do si nomor 3 dang marhasotat dope asabon hamu ditami yang muna hami amang inang marhasotan angkikon. Ia ibotokku sakangam marhulia matu anak ni amang boru nami marga ritonang siak kuda gijang di basa-basa tuha do tunasida sada bawa sada boru. Ia boru ni iboto nami nunga marhamuliat tu marga siregar di basa-basa tuha tunasida 2 bawa. Ia ibotokku si nomor 2 marhamulia matu anak ni amang boru nami marga sima jutak sian huta siajur di basa-basa tuha do tunasida tolu bawa sada boru. Ia ibotokku si nomor 3 marhamulia matu anak ni amang boru nai margana nabansian sitabo-tabo tugu payung di basa-basa tuha tunasida 2 bawa sada boru. Ibotokku si nomor 4 marhamulia matu anak ni amang boru nai marga silitonga siap pasar siborong-borong di basa-basa tuha tu tunasida 2 bawa sada boru. Ia damang nata pada pon tubuh tanggal 10 Oktober 1957 marhasohotat tubur ni rajai tahun 1980 marzungolu tanggal 1 Oktober 2020 marung rumah damangon ono 26 tahun. Ia pinapar di damangon bungu masude sian anak boru pohop pudohop nono pungu masude 30 halak. Di hamu amang raja dok hamu inang sori pada marsob bahami 10 jari-jari pasal 10 sada sibajujung. Molutupe orang lobi pajahon nami di jujur ngoli di damang asa marpangulang marhamu sengget di budina di nabangon asabon hamu hami di begasat tang yang muna. Merpangidong hami raja doh inong sori pada moltung adong singirin manang utang ni damangon namion uju di ngoluna redi doh hami majalo doh manggarar songoni maju amang raja doh inang sori pada songon rawa singkat ni damang nata baru adepon mulai di hita saluhna matutu jadi acara jot tengah muna tuhami panabuli mula pamuna martongani alaman asuk kuno nami lu hamuna diulota di manugut ni arion di namauhai satu nama ujungi asa ini dak menasige nade homai tu sopo hami raja panise tu hamuna hasutup bolon astakas binoto asatakas binegi dia malaklakna dia unokna dia hatana dia nidokna takasma pabua raja ni hasuto si pe 2 si pe 3 dot si pe 4 sare hita di dia hita jadi ala disodo pe anggi duli nami pinaparepok sa tulu ba upasa matuang dia jadi mau latih matu di suku-suku ni raja ni panapoli nami suak ni nang lapan nami
Dinamanuk tutu raja ni panabuli hami pitutu takas mamar buah-buah sian bonani gasuton. Ia disuku-suku munai amang imana takas dison dinang marujung ngulu amanami ima o pulau raduli dia pala tikyon las disobmanyan akka amang di rencana nami dinalau mabain adat negok di pertuat ni o pulau ra dulion laos di hari sadari ombanyan nalau pata pasidung ari-ari ni amanami o pulau raon patarot tama tu ingana parsatok kinani laos sido amang dihamu akka raja panabuli nami do lapan nami tuhamu do amak kami mengido asa dongani hamu hami kiroi hamu hami diaka lau pataruhon amanami annon dohot dinalau manggarar adat nagok pertuat ni o pulau raon terlumo bima akka maradupon akka hula-hulata songoni majo amang raja panabuli na boy songon buah-buah sian hami bonani kasuton pertima martai hamunan nasa suton lahu patarota tu ingana paraya persatok kinani dia matong tiur dengan ulauta di bekas tikyon dinalau mamuhai satu nama ujungi atau tong ma di bekas tang yang hami tuhamuna saluhuna nasa hasutun tong dono nama song di tua asa rumah ijuk main padu-padu rumah korka tipo paran ni na tua-tua tanang jumulu modingon tuan anak mamu riris tu boru torop dungamu atong sahat saur rumah tua batutu asang giatong dihamuna kana marhamar saluhuna asa pulam ni sibagading main na di atas na pangiringan horas mahita na marhamaranggi jakar matong nang marsi pairing-iringan matutu asa ador haduk kamay tanggo patukutu gulobu ador hatiti tanggo patukutu gorbo penggeng nang mamu saur rumah tua sahatu namar nini sahatu namar nono matutu di pudian ni na buat tahun nang jumul modion dononai matong dihamuna saluna pinoparna na poso asa bitang menaru miris na to pun na sumorok di dolok ni purbatua tu pada anak mamu riris botorok tu boru torok dong motong sahat saur rumah tua matutu asa dononai mat sendok tua asa songgop main nasi buruk songgop ma tu pea-pea horas mamu na saluna na sa subuton hipas mahami panabulimu lapamu na sinarea matutu asa solumen na sama to sapian nung asabe o pasata mi hata na ulina denggan tuhamu na salunan na sa subuton sama mu horas jala gabian matutu atong si kapanain na singami bain ma godang mula-mula godang soba-soba hasata dos tiu ima dalan nami persidalangan rakdot beda mang mana Boru Sudima asai sok kita di bekas sadarun pertuat ni amanata holongi takas taboto nang moru do tutu sada bilang-bilang siap pinoperputta tu modor sialani dihita saluhutna pinoperputta boru bere dari song akapahopu di sadani rohatta ima dinamlau majalo tuan igodak kita sanggip ma di ramati tuhat kita di pasaut sudah sinakap nurhatta sialani asa tabain tortorta las maruhatta lamat jalo soni totong dihamu amak padenami gabi asa alu-alu damang majolo tu amata mula jari nabulon mulate mama amak pangoloy nunga di alu-alu tu amata mula jari nabulon alu-alu damang majo tu amata na liat na lolo Dotu suri na lihat dari Portibion.
mulai ate mamang alana marmula do gabi marbula do oras asabat damang majolo dihami nyo perjodo pangerekarina bad damang majo amang dihami godang sobba-sobbay asa godang mula-mula ma laspardo mo ma tu godak sobba-sobbay. Asal dia panggabian dia perhorasan di saluhut na hami badamang majo amang godang lihat-lihati.
lolo dihamu dihita pinopariputta opu gasal nagabe opu tumodor sian hami pinopari opung gasal siakangan mangidohon tu anakku pinopari opu saulina daud opu paket anggini ba asa sada ruhamu akan aku hasian laung menebai tortorta las rohamuna las rohani hamina tua muna ikong rap majalo dohita hupangidohum majo sian hamu pinopari opung nami oputta opu saulina asa tabai hamu amang song ditotong siap pinopari opu paket isodohita sudi siap pinoparu putta nagabeo opu nah parani opu saulina madok kata nauli di sonai terima bi hamu hahanami sok nak kay botol nami na buru nami so asa tukulan ne beli tukay misalnya asa sik kami tok buru nami mo betul sik kunai beda mo ngajong pade nami asa we kami jo sik tok ka sabi-sabi tuaka poparan ni opu laura dulu buti mas soni mahatas hak kami siap poparan ni opu saulina
damang ma dihami las padumu manon adalu sakutan ni bonang musuh si rupetalu hita masifire monang las padumu mamang disi hasatan dot si titio nagerang-gerang lain baik kamu. Borumuna, dumi mahami si matua ni Borumuna. Gabi emang baru gabi emang. Di son, di naok song ni layon, di ngoluna, sedarion nung abe borha ibana, tumobo Tuhan na. Molo hami akka Borumuna tungko lungudoro hanami di perserangan ni badan. Halai nunga marpahopu di anak, marpahopu siya buru layon. Bahkan nunga marnono, ima basa ni Tuhan, ima siya parmeku siya kangani, nunga marpahopu parmekon, takas doy buto hamui. Molati may Tuhan, di basa-basa nai, dihamu sa luk na paparanna. Dihamu ka paramaku, tulu paramaku tuh ni layon. Naurokot Tuhan waka paraman tiruhamu ma bugas nilayon unang diulang ulus sakotan diulang horbo bahala manang barana imazo naurokon diamu waka paramaku do natulakku disudia ka maiku naowat huwerek kamu las toroha airus torohamu huwereng burjudo hamu marna tua-tua jala porsedo hitai Tuhani nazalamuna pasu-pasu. Alai nama nukum mahami so dihamu raja di hula-hula. Feti so pangidohami tortorami raja nami la isod dohami mabain nahobar nabui dalam di mana pakihamu wakarajani hula-hula noraku ba takas mazual dihamu hami akka gelengmu budima. Gabi emang baru cukup munai. Bolo acara si pasato muna anon di so takas tapado fado bakke nilai namion o pulau radulion masih matong ranemat mertua debata di budianna dia musuh devo paranna masih marohani Tuhan atong lam ditabai ma dihamu ragami pasu-pasu perjolo pasu-pasu hagabeon pasu-pasu hamoraon pasu-pasu habisuhon songoni dia kapangkat nama sanoain di pasatuat tami Tuhan musudi paranna. Basa matok Tuhani di budian ni lainami nang merujung ngulon. Masanoaik pe masih maruhani Tuhan molo hudok pe upasa ho pertuan di layon tangiyang goi tuamat mertua de bata ima dang nama sumasu aura janami namang ido siat tuhat taro songon konin na tutua mada honon bitang koin na narumiris obun na sumorok di atas ni purbatua di budian nilai yaut wakatik kina nengro dihamu sudah paparanna say tua nanak kamu riris tua bor torok dongam muna metok takas saur matua asam molo songkop poinna si buru songkok po si behet tugaru-garu ni hamu maperlingkuman ni si borok di budian ni layon di hamu sudah paparanna di hamu sudah sahasuton asa horos makan tua horos na bagodang horos akan na met alai di batamang ko na marorot ima tutu asina itu natong pemujung hamin amang pergor perkuci jongcok kami di son guru ni hulula namion songoni simato ni buruna masa beda mang mazo song dokoni na tua siajur mula-mula ina siajur mula topa bae mazo dihami amang namaro nami godang mula-mula pada muda mang ma tokodak soba beda bang ma asa dokonin itu dua mah bae mazo godang mga liat asa liat panggabian liat perhorasan di popar nila nayon tuak katikin na nengro so dokonin itu dua do
Tanong ni Buturate na takas martano liat. Bahay makudang dewata. Asa huta mi mga liat mangudasi lain nami o bedamang ma. Isude kapabana munai satu hata majalo hamung balasna. Hami salu na kendang mo todi munai be ma sumasuro ri hami. Saya tu gawi nama hami turtur pacaran nami akarja nami. Jadi amak pergol perkoci. Didok na tua mulai batulub bamatio ke borusur tapahan. Bae mas tio pada muda bang matu hasata beda bang ma. Akarajani hula-hula molo tuppe samura rita pugolo nao hatani sudena wada katu oh lo dapat roh aku nih jadi rak manang aku meita ison na tumsongona teh makata meita maksud gabi jala horas asagok kodo si pai maun jauh-jauh ratok sialusan nungai sok kami poparan yo putana gawei do markaboru dohot sudia kako berparadato perbalok pemerintah do turia tetangga. Anani di sodo hami di hari nauri berenaring kadong kadok dong behami maliti kokomu. Anani sono namir song kata ni akan tua mariti kokomu. Asa di sodo hami nang di jodoh di jawa na marapang na berjualo si ngokong dasa pangisinaun. Di ataran ni dabirang marlon datorop da tua imba pangataran nyanak pangataran di buru do jalaman pangalapa pas-pasot. Nakaning nung ngadif cukup kamu serajani panapoli nak siak kami pada data sana asari dok tua nidak diuka bakarnya peo metok sige nunga nakaning marpanuk kurajani panapoli tak pola be hami manise gawe ya mengarja jolo metok suku di parpudi
Nuang ngatakas be marbuah-buah di hamu hasuhuton. Diari nauli benaring gadot di tau perheyanon. Marataran dabirang matutuna tutuam malulon natorop. Ima opulaura do di tapu golonon. Jara takas dohu tiopami jala hubigi hami. Titir do na tutuam maranak. Titir doho marboru. Marpoho pudo siananak. Marpoho pudo siapolu. Jala nung anak so tunguse panuku sarok. Unang usia pau seyak sarok panukusan ima irok na tua-tua. Pos rohan nami di siak kamang kamu di pamparan ni da tua-tua. Asarabut dia musita ni nauli. Nak kaningan nunggu ubegi hami. Marpinop perro mertulu puluh anak. Marumur ono puluh tahun. Mulai ate mari hutata. Jare idu sara halak patak molonung gok marpunion. Ido sara gok dia ajol mau. Jara musenung ari cara wak katalenta. Akanauli sahat do marni mardono. Anani saur-sauran nami masuk kata ni nauli kata ni nadenggat tu hamuna anggia dipurin yopu silauraun dapat akan nauli nasinak kapan rohamu dilihat debataya tong di hamu pinoparra arong ko nakanik sada pangidommu siak kami na tua-tua do sudena makolong hamu arong dope na sombara sohota anggia matong dipurian ni na tua-tua no pulauraun delean akasigat jago umur di hamu dele anak karak nau matok jangan sopo nunga gabi na tua-tua siang gabi mahamuat tong akan oposo matutu andilo de bata matok pangiduan nami tuak kali namang ihu di pudian do pulau ron asa takki mawanang garinggang matong garigi pita-pita nami to nomor tua de bata dilihat de bata ma di hamu anak partai jala ulu barang do borumu parmas do pare. Matutu raja nami. Ina batama pangidoan asa habis cara matok kabur tahan mata nyari. Hasudu tam matok kabur tahun ni bulan. Di pudian ina tuan aku minak tubui. Tubuh madia hamu aka anak nama rapistaran do boru na boy pangaduan-duan. Matutu. Matutu sahak masulu sahak matu batean. Nunggu pasatami hata nauli hata daring kani sahak mamu horas jala gabi. Matutu. Nuai pamak pada nami. Ada di patu-patu to polo noddo pagiduan nami do pangiduan yasutonon asarabot di hami songop cita-cita ni na tua-tua bana mang di simula bulana di sima do serserra di sima do lihat-lihat lak perobu mado hasahata gabi bang nababan nasian sitawa-tawa biara do sipiwan do sude rombongan nunga dison hami noaing lamang adupi bakkeni na dua-duaon ima raja ni parburu onon wala tema dito hatta ipasipas do hami ro hamu pe sehat-sehat do berek kami wala tema di hamuna diamuna marhamaranggi raja ni tutui dulu ngabangiringan dus duruhamuna na marhamaranggi tujulun nariope terdimuna hotma masih peringiringan jadi adorak sautar cok kami hata naudi hata nadinggan ulos rabu do ulos nagajang sagajang barita gabe dihamu gajang barita horas tujulan narion lumubi ma di paparan ni na dua-duaon imamang guru namion asa ope nunga diusipon anak tuang kiku duau 15 ulos ma si pasaton nami tuam songoni do pakata muna amang guru anak guru lai do takabere ate rohami dison tutong do ngotota namara agama Kristen do hita alana di jaluk agama Kristen do edatta di jalo ada tidak tong agama Kristen pe jalo do ada batak itu jadi dang lupa ita martuhan jadi ada raksa ta torucon ulonon tetonggo ingototta tuhatta na poparhita na manopahita jaluna didok na tersurat di apostel Yohanes 10 ayat 6 audo dalani audo hati gorang jala audo hanguluan dang adong nasahat tuamai iya so marhite au jadi
ikon tong ingotata tuhatta selalu setiap saat. Jala ikut persero kita sebenarnya na ibana do pangulo kita jala ibana paluah kita. Sonari di jalo adat do hakaristino ni. Ubana dibuka huria ulaonon nakane do dengan lasroha. Jadi uloso nak kamang buru kalai itu perhitian ni tangyang nami do. Molotuk pedang lang sukai mertangiang. Damat tambar dua dewata. Hatai ido tangiang pita indana dua pita nami itu diamuna sudah nasa sehudon do lumowi poparan ni na dua asa tuga bina dua rasna jumpa kamu na dua muna dapat tamu najina lahamuna dang boy sarong hamaulo dipikiri manusia tapi kiri di portilio tapasat tiba na salumna Aibana dudalan asa dapat asa dua ulas niroha. Ido sido nami dua muna peparan ni na dua tar lumubi. Perhitian doon maido to mata batu di bata. Asima roane to hatta. Sudian no tangiang do hata nauli hata naringgan. Na binani raja ni pertuturan muna. Naro di bagasa sedarion pasautun amatta nomor 2 dewata. Apa pada nami? Satur mula topa mula ni jolma tubuh mula ni jolma mamora mula ni jolma masangat. Badang majori ami godam mula pedo matu sampai asau sopa ami batta bartu di bata. Damang magundang lihat asa tujuan nario lihat penggabi perhorasan sideng kakatutu busuli pai seorang di sude peparan ni natudon songoni do akka namarhamaranggi nasida badamang ma gondang pas dorohanami tong pangajuro hamu akka diaka sude na marhamarang ke paramula na mariboto pe satu na marbere atau kan dorhalupong mapatugu-tugu lobu telipasa mapatugu-tugu horbo nanang mana puru nami saruma dua diri ngari paupu sa mau na puru tuna marnini marnono madu wala tema diaumpe akka sude poparan na duduon dison hami tang arong gugunami holat tangiang dohot pita ro
tua mata mertua dewata si pasaton nami apala di paso nunga hubiki hami nakani titirro marpahopus ya anak titir marpahopus ya buru molo amang buru namio tujulan narion saya horas-horas masalu na peparan ni na dua-duaon molo tung namar sikola rebe saya dipuhuti ma parsikolan na dilihat di Batama habis suhun do tapi setarat di peparan nai salu na molo akka naneng marhasohotan tunggu tu hatta pasahatotta asa tu hatta manongos sirok kak mitodina dengan nagabi dengan nahoras dengan natama di mana lau menghutun ngulu siapari tu ari naneng ro jadi anon pasaton nabi ma perbui manang emena berludu di amuna berludu ma penggabian perhorasan hamoraun do tasangapun di hamuna na lucu-lucu ma ro do taka pacamotan mati tu sinarwana pitang narimiris maupun nasumurop barsinodang babunga-bunga tujulan narion kabada kanuk tuwi tubono ni paparan na tu mana riris boru torop dong amuna mai sahat saur badua mati tu bicar matanya hari pertama matanya bulan saya tuh anak nama lo macari doh boru na boy pangaluan mati tu itu saat cur saat matu botean nunggu puasa tami ulos sitor rabu ulos naga tektuamu tujulan narion nasi merohani tuan sama perhorasa penggabian di ulu itu amai salugna sidak buat dimahami mati tu
riwamu. Tulang ruwut. Tulang ruwut. Namangi hutosa. Namangi hutosa. Pariban. Ngasih be. Dihutur na karangkain na berdabuan ibing-ibing roh marsoba do cari-cari 10 pesapulu sada si majujung asima rohane tuata itu gabe tonggo bui di kamu hami mardonga kebek sopa-sopa muna rotu hami atau si doron nami tang yang ngami itu mata matu di mata di bega seperti kira di sudi hamu peparan na itu do na maramaragi salu na mahamu na padohi tujulan narion setaba maka pacarian marlop picaribu marlop 2000 sudah ma kamu na mangade anak kandauni nai calon puna mai tujulan narion asimaro anamat tanah bertuiri bata molo tung arong akan amol dipikiri kamu di pasau di bata mai salu na diurupi di bata mahamu ya tung na marpinah kamu sinur mana pinahmu na gawe na niula muna tujulan narion asa pir haratop pini tonggi matuk karatu tu pir mato di muna salu na peparan ni buru nami do tamu na sa sudon liling mau mangulu ima pedoa kami